No. Lagpas na yung total. Ayan o. Diretso pa yan. Ayan ang total. Ayan o. Stop na is Pagyo. Ayan o. Yan na yung sumunod na bottle mo. Ayan o. Yung tulay na yan. Ayan lang, Palaw. No. Pauwi na din. Dito na, sa Kabuyaw na. Grabe talaga yung truck. Grabe, lalim kasi. Tatlo lang.